basado en hechos reales, tal como está registrado en el Libro de Mormón, otro testamento de Jesucristo. Nefi, levántate. Vete a la montaña. ¿Cuál es tu voluntad, Señor? Construirás un barco, según la manera que yo te mostraré, para que yo lleve a tu pueblo a través de estas aguas. ¿A dónde debo ir para encontrar el mineral para fundir, a fin de que yo haga las herramientas para construir el barco según el modo que tú me has mostrado?